Iti lugar a masarakan, parte ti Pasipiko, nakabadasen ti adu nga didigra. Ngem ditoy ket bale awan ken Pilipino. Awan makiladawan kananakem kadagiti tiempo ti parikut. Saan nga maipalawag ti saem. Nakas-ang nga pannakadadael, sanikua ken sakit ti nakem. Dagitoy ti rason no apay nga ni Pilipino ket agbalin nga natutured ken napipigsa. Mabalin nga ni Pilipino ket mitakleb, ngem saan nga sumuko. Agkakamayet nga tumulong iti maysa ken maysa iti tiempo ti didigra. Dayta ni Pilipino.